Mëëdan tëëkɛ dho̱o̱l mi te cieŋdiɛn kɛnɛ gua̱n kɛ man. Kä jɛn pɛlɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ cäŋ kɛl tëëkɛ wut mi jal mi ci ben cieŋdiɛn kɛ cäŋ däär. Kä jɛn tëë rɛy dee luaakdiɛn. Cu wut ɛ thiec i̱ gatdä, ɛŋu mi läti rɛy deet? Cuɛ jɛ loc. Ɛn kuɛnɛ ni mi̱em dɛɛl ɛ cuɔɔr ɛmɛ. Cu wut ɛ nyɔk kɛ thiec, kä guur cɛ wä nikä? Cuɛ wee gua̱a̱r cɛ gɔ̱ŋ kiɛɛr wä riɛc kiɛ cɛ kɛ wä cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cuɛ dhɔl nyɔk kɛ thiec i̱, kä muɔɔr cɛ wä nikä? Cu dhɔl ɛ loc i̱ maar cɛ bak ni piɛny wä kɔc. Cu wut ɛ jiök i̱ gɔaa gatdä, kuäär moc pi̱w ti mathɛ. Cuɛ jiɛɛn cuɛ wä thok yiëër. Cuɛ wä jɛny thok yiëër amäni thiaŋ. Cu wut li̱ep kɛ pi̱w kɛ cäŋ däär kɛɛliw a thilɛ pi̱w ti nööŋkɛ. Kɛ kɔrɛ cu dhɔl ben jälɛ kɛ pi̱w. Cu wut ɛ thiec kä jiökɛ jɛ gatdä, ɛŋu ci jääny jɔ̱ɔ̱r inɛmɛ? Cuɛ wee ɣän cä jääny ɛlɔ̱ŋ, ɛn cän jääny lɔrä, ɛn ta̱a̱ kuc pi̱i̱ni. Pi̱w tëë thaar kɛnɛ pi̱w ti walɛ cikɛ wee mät kɛn kualɛ kucnikɛ. Kɛn go̱o̱r ɣöö bä nöŋni ji̱ pi̱w tin walɛ, bä nöŋ ji̱ pi̱w walɛ kä, kä pi̱w tëë thaar. Cu wut tok dɔl.